bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Diyan sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! Mga misis, galaw-galaw! Rikas-rikas ang taon na naman, sarap-sarapan ang mapremyuhan. Fly high, butterfly. Fly high, butterfly. Ayos mga pag nagbubukag High, butterfly. natok para sa gulay tapos arog ka ng tugtog. Lika yan sa nugday magkaurula yan sa kawali ha. Alright, nakapansa ng lingkod, Mardela dahil ibasa dito sa napirotian. Halipot na pakiribanan ta mga 15 minutos lang kita. At pag alas 11 po, papasok ang usapang consumer at negosyo ng Department of Trade and Industry every Friday po yan with Ma'am Bem at saka ng kanyang mga partners. So ang tawag lang po kamo. Bantang technical side kasabay niya to si Ronald Baldo, si Angel Mustasa sa Production Assistance Center, yaon man sa DCGB Social Media Department si Richard Astor at saka si Trisha Litana. Yan. Yaon man si Nika at saka si Jane. Yan po sa tuyang newsroom at tuyang intern from Bicol University. Okay? O bueno, mga tugang, happy birthday sa kanyang sparring partner, Father Momoy Borromeo. Kaya naka-round neck pa ako apera kan lakaw mi kasuhapon, may papadagos kami ngayon ni Father Momoy by 2 o'clock mamaya dyan po sa Bicol University College of Agriculture and Fishery para duman sa Arboretum. At aloy po ito, halos 2 taon na natenggak, no? Pero this time, matanom na po kami ng kahoy duman together with our mga friends na nagbiyahe pa sa Halawig para lang masamahan si Padre Momoy sa iya pong mga advokasya. Okay? Padre Moy, happy 71st birthday! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Ingat po lagi. O bueno, mga tugnay nung para haloy pa, kung natulog sa mga bareta haloy po dyan sa luwas, sa mga kababayan po niya to o kung may kwarta na kamo niyan, magkarga na kamo. Magkarga na kamo. 2 pesos. Ay, sali lang. Ay, Angel, mayroon akong bisita dyan sa baba. Ito, ibigay mo ito. Ayan. Gawin mo natin ang report, mga tugali dyan sa luwas. Partner Alarmario, nasa linya, partner. Maray naga. Please come in, partner. Yes, partner. May dakula talagang pakinabang niyan. Ang mga covered court na pinagibo ninda Congressman Joey Salceda asin anak ko Bicol sa mga barangay. Yan ang nanotaran ko niyan sa manlain-lain na okasyon na dati kayto problemado sa Vinyo sa mga barangay. Alagad ko niyan adaklan iguana nin covered court multipurpose lalo pa ko niyan na nasa summer na naman nagubilo-bilo na sa mga teenager sa mga basketball ay mga basketball tournament na kaya dako lang pakinabang talaga mga covered court sa paglibot-libot
may nagkakapirang barangay na ongoing paman construction. Alagad dahil sa pandemya na ulang so iba na may pagpadagos pero ngunyan na natarabi partner arog kan sa maslog. Dodritso naman ang patrabaho kan covered court dahil may budget na ini. Kahit pa na pinag-alokar naman ang di pinabuloy sa spursos man kan mga congressmen daligdi, sina Congressman Salceda, sina Congressman Saldico and Congressman Garbin. Kaya ngunya na reparo partner na haros kadaklan kan mga barangay anigwa ng sa diring covered court although na ba ongoing pa pero ang informasyon ako ata pagkapadagos ini dahil talagang may pingalukar na budget dahil saroyan sa mga priority projects man kana sa tuyang mga kongresista. Ayan, Marian ta kung may mga aktibidad di day mauranan, day mainitan. Iyo talaga partner, nakulaon na bagay ta kahit to nagsaraga bagayan kung may mga okasyon sa init kang panahon kung minsan minabagsak anuran pero ngayon at least tranquilo. Tranquilo da. Kung dahil sa ng COVID, rimaten ka reskes naman kan mga misis-misis. Ayun na, sarobayan. Sarobayan partner. Magkabilo-bilo na. Kaya pwede na palan. Pwede na mag, pato-pato. Ayan, tugtog-bilo. Pato-pato. Paro-paro, G. Paro-paro. Pato-pato. Anyway, partner, yan ang mga informasyon na nidigdigaray sa luwas. Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Yan po mga dugin natong istorya. Yan, Tanto. Luwens Pursi Barcena, nasa linya man. Partner Luwens. Pade, please kami, pade. Salamat tabi Padingmar. Good morning sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta. Padagos na maglilibot ngunyan ang Albay Police Provincial Office sa mga manlain-lain na tayaanin talpakan. Digdi sa syudad kan Legazpi asin sa Daraga. Ngatangon yan sana. Ngatangon yan sana. Kunyan sa data. May kasuguan. May kasuguan mo na. May batas. Hindi naman illegal yan, di ba? Bako man illegal o garing may regulation na dapat ang minor muna ang government employee, government official na pwede magpararalaog. Pati pulis. Pati Pero pulis. nindang bitbiton dyan, so kabaro ninda. Correct. Tamay morning na baga nga ni si General Leonardo Carlos na dapat dahil sinda ano dyan sa malulong. Oo. Ay, ano? Parang... Ang iyari. Malibot pa lang sila para magsaway. Magtaunin notice na di pwede magralaog. Okay. Initabi Partner Mark ang ipinagunambitan sa DCGB News ni Albay PPO Provincial Director Police Colonel Byron Tabernilla na ang nasambit na bagay kaipuhanan na daw gibuhon tana monitor ninda nakadakol na daw ang mga minor de edad na nanululong sa kakatalpak. Dapat ko tada kunya naman ang kan may sadiri. Oo. Moral obligation na kamay sa diri na maski sa inabagay pag abot sa sugal bawal ang minor. Correct. Di ba? Ayun man lang bottom line kaya O garing nanotaran na kunday daw sinda mag-remind tabi Partner Mar sa mga may operator kay ni gari nagiging tambayan na nga ni Nugad. Obligaro nindang magbugtak ning karatula. May karatula. Maski garo ang LGU dahil nagkuha sila ng permiso yan, may karapatan sila mag-imponer na no minors allowed. Yun na nga ni baga. Tapon manunutaran nga ni, nanotisyaran man daw ni Natabi Partner Bar. So pangyayari sa sarong betting station digdi sa Legazpi na nag-iriwal, buryong pa. Bako man ito sa kunyan, anak ko yung pinakain inside story kay ito. Bako man ito sa talpak. Dahil sa chicks. O gari, nangyari sa laog kang talpakan. Nagkatagpo. Yan, yeah. Kung kaya, sigon sa Sainda, hindi parte daw kan pag-regulate, pagpagirumdum na dapat ang mga siring na bagay
bagkaigwanin pagsunod man giraray daw sa regulasyon. Ta kung halimbawa araw kaya naglaag na sila din mga notice, naglaag mismo ang Albay PPO na naglaag din mga tarpaulin sa mga laylay na betting station kan talpakan. Oo. Pag may nailing na nagbayular, boda may nanotaran na may nag-report kan siring na bagay sa sindang opisina o kaya sa mga manlaylay na police station, papaabot din sa pagkor, tangani ng magtaunin formal na disposisyon na pwedeng maali ang sa indang lisensya na makapagpa-operate din siring na bagay. Nata kung ang lokal na gobyerno saraduan sinda dyan, padlakan sinda, dahil na yan talpak. Correct. Yan ang pinakamadali dyan, mag-coordinate sinda sa LGU. Oo. Di ba? O ang alkalde may may direksyong magpasara kan ano man na tinaon ng permission na may violasyon. Roger to that. Nangyari, no? Basta ako, ang pigubantayan ko niyan, kung may bitbiton sinang kabaro ninda. Di ba? Yung nga niyan warning paninda sa mga siring na bagay na pwedeng makasuanin administratibo ang sarong kabaro nindang pulis na madadakop na pirming yaon sa talpakan. Okay. Roger, so yan tabi partner Mar ang initial na bungkaras kan istorya, pero ini tabi partner Mar na sa indang pagbibisita sa ibang mga talpakan station sa mga iba't ibang lugar digdi sa Albay, ibababa naman ang responsibilidad sa mga manlain-lain na mga police station. Oo, tangani ng birisitahon ini, tawan ni notisya, buda, kaparte na daw ini kan imo-monitor kan mga pulis 24/7. Ayun. Mayroon bang ano yan? Mayroon bang operating hours lang ang talpakan? Na ano no taron 24/7 baga? Kung may derby ka raw. Parehas baga sa natural na bulan. Pag may derby, mag-araga. Oo. Ang nangyari, talagang maski sa inka bumalandra, igwang talpakan. Bata, ang kinagayunan pata, pwede ka mag-inom-inom habang nag-iiling. Ang una ko ano kanya ko ang talpakan sa sarong munisipyo ngayon, saro sana. Pero minsan may mga munisipyong nagkapira eh. Correct. Digdi sa ligas may pirang talpakan digdi. Digdi, ang nai-record ninda, mga 3-5. Igwao din sa may mall. Igwa? Basta magpadagos ang wheelchair mo ang ambulansya pa, na? Sige. Roger, siya tabi partner Mar na mga dagdag na istorya. Bata yan ang pigtatara mo. Yun ang ganpatian naka-live. Permito man sa talpakan na ito. Ayun. Roger, siya tabi partner Mar mga dagdag pang istorya. Ako po, si LBB. Thank you very much. Yan ay good morning kay Teresita Cobo at kay classmate na Sid Valenzuela. Si naman kay Ate Nitz na Barcena. Good morning po sa Indogabo. Si naman kay Tatay Jose at saka kay Mamay Seli. Sa Indogabo dyan, kay classmate na Noel Bismonte. Sa Indogabo sa pamilya. Long time no see. Ba isa na. At pag kabilo-bilo na kita, di irilingan naman kita. Karantahan lamang. Alright. Duman po sa mga kababayan niya to. Sa aga, abangan nindo kami ni Father Momoy duman sa mga special episode na kasabay na kamberd ni Padre. Ito po ang sa mga presentasyon kan mga pinagigibo kan Bukaf. Kan Bukaf, kan Bicol University, kan Bicol University Gubat Campus. Na extension kang serbisyo pag-eskwela sa komunidad na. Duman ko lang na ako na nakakaproduce sinda nin kadakol na fertilizer na organic and pwedeng magbakal duman sa inda, and then duman sa mga kababayan niya to binalikan mi ni Father Momoy ang tulay sa Tibo duman sa Gubat kasabay ang Lulasayong at saka yung balay-bahay sa Uma. Bukas na ang turismo, mga tugang sa Sorsogon. Alright, so, sa Giraray, mga tugang happy birthday kay Father Momoy. Okay? And sa Agaman, so mga interesado po, saro pa sa advokasya mi na alternatibong pagkakakitaan, may inorganisar si Father Momoy, kasabay sa programa ta na Boses ng Palibotan, na seminar on
indoor crab farming and fattening. Magduman po kamo sa Mary Siling Sanctuary. Diyan po sa Lidong. Yaw po dyan ang Learning Site for Agriculture na Laudato Si Farm. Okay? Ni Father Momoy. So, duman po maturo kan ano mga dapat nindong maaraman diyan po sa indoor crab farming. Bako na sa fish pond makukuha ang mud crab. Ito po nganit. Kundi pwedeng dyan sa harong nindo sa laog o sa luwas na may atop. Dyan na atamanon mga tugang sa pagi sa naman kan bagong teknolohiya na ituturo ni Sir Alvin Bandola. Dahil man pong registration pero magdara na lang kamo kontribusyon nito sa pagkaon sa pagpangod to. Ha? Kabaka abutong kita nga launa. Yeah. Okay, so mga interesado po tabi. Magayon ini. Magayon na ano yan, na alternatibo sa pagganap buhay na ito. As in, pagsiguro, kan seguridad mga tugang sa paggakan. So sa endo po ka, boss, thank you very much for keeping me company. Babalik ako 12 o'clock sa Bareta alas 12. Unhealthy